przed odejściem, porasta jesienną mgłą mój kraj jak włosem siwym, lecz nim pożegnam go dłonią z męczeńskiej gliny, lecz nim się zgodzę z koroną cierniowych lip i wezmę w bok mój i serce bezbronne ciemność jak ostre narzędzie, niech błyskawicy lament znów mnie na wieczność wywoła, bym uniósł sam siebie jak palmę i płomień poczuł u czoła. Po kościach zdeptanych idąc, porównam żywioł z żywiołem, gwiazdę zawistną nazwę, co nad mą głową czeka, młodość przywrócę i miłość snom niewinnego człowieka, nad którym wół i osiołek i anioł smutny się zwiesza. Nogą ognistość przejdę, jak ptak przez obłok przechodzi, aby pod brzozą zwęgloną mrówkę pochować nieżywą i dłonie rzucę do wody, aby nie mogły zapłonąć, gdy przyjdzie spocząć pod krzyżem. Wiersz Tadeusza Gajcego przeczytał Jarosław Gajewski.